Tšau! Selleks, et vältida mingit kolmetunnist mammut vlogi, me otsustasime, et teeme ühe kiire ülevaate sellest, mis on siin kahe kuu jooksul toimunud, kui me oleme siin majas elanud. Ma ei tea, kuhu ma vaatan seda kuularit, aga see on nagu semi õiges kohas. Ja hakkame nagu välisuksest saati nagu vastuma. Esik. Esik. Mis esikust sai tehtud? Esikusse me tõime oma vana garderoobi sisu Tallinnast Viimsist ära. Jah, nii et seal on nüüd ka natukene organiseeritum see olukord. Tegime lastele kätte saadavamaks asjad. Ja kui seal enne oli reaalselt lihtsalt üks kõrge stanga ja mitte midagi, siis nüüd on meil selliste korvid, riiulid jalanõudele, et kõik asjad saab ilust ära panna. Siis edasi elutoas ei ole midagi teinud, söögitoas ka ei ole midagi teinud veel. No söögitoas oleme teinud siis. No semi, sest köögis, seda te teate, et mul tuli see köögi värvimise projekt. See on ilusti tehtud, köök sai värvitud. Ja siis esimene lammutus oli. Köögiseina augu tegime. Ja siis ilusti on akna avameil söögitoa ja köögi vahel. Et sinna tuleb tulevikus siis väike nagu lett, mille äärde tulevad pukid. Aga kuna me plaanime köögi aasta lõpus välja vahetada, siis me tegeleme selle letiga ka siis, kui see on selge, milline tasapind meil köögi tuleb, sest need võiks nagu ideaalis ühesugused olla. Võib olla paneme mingi ajutuse asja sinna vahepeal, aga ei ole veel kindel. Eks praegu ta on siuke hetkel veel viimistlemata auk. Jah, aga nüüd ongi see, et kui mul jääb valget värv üle, siis ma vähemalt värvin selle seina kahelt poolt üle. Ja kui ei, siis ma teen selle nagu hiljem eraldi, et saaks ära pahteldada need kruvi augud ja need servad ära viimistada. Aga all rohkem pole midagi teinud, lähme üleskorrusele meie toas. Me panime alguses püsti kaks tanget, siis me likvideerisime siin ühe stange ära, nüüd on meil üks tange. Panime siia ühe pisikese selle kapikese. Väikse lastata seina kapi põranda peale. Aga nüüd me nihutasime selle paigutuse ka ümber, lihtsalt sellepärast, et siin on nii suuke ängistav olla, et see magamistoa projekti esimese etappi me teeme ka kuskil aasta teises pooles ära, et laseme suvel nagu niisama. Katsuks niisama olla, et ei tee nagu suuri asju, sest suvel tahaks nagu nii rohkem nagu aias olla. Ja lastetoas nokkisime üks päev tapeeti maha, sest et nüüd ei mäletagi, kas see sai nagu ühes vlogis sisse, et meil tulid need kleepsud. Nüüd siis on mul värvid olemas, mul on puhkus praegu, ma hakkan täna tegelema siis sellega, et saaks värvida ja siis need kleepsud sinna seina ja saab lastada valmis ja see kõik on järgmise video teema. Ja siis taas ei olegi rohkem midagi. Uuest nüüd, jah. Aga siis see uue. Uuest ma olen vist mitte rohkem teinud, aga no tegelikult ikkagi nagu nii-öelda nagu arvuliselt sellised ettevõtmised on nagu seal rohkem olnud. Uuega on see, et uuest saab ainult suve jooksul enam vähem teha need asju, et toas sa saad, ma ei tea, seina maha võtta talvel ka vajab. Siis näebki, kui hästi soojustatud katus meil on ja kõik see teema. Igatahes õues mina kaevasin mitu õhtud, sest meil on maja ees kasvab näiteks esiteks sparkel, selle metsingi kalles. Mädarõigas. Ja vist on mädarõigas, ma ei tea, meil on mingisugune taim, mille kohta mul ema ütles, et see on see aed mädarõigas, aga ma ei ole 100% kindel. Tänne on väga sarnane välja. Küsiteks, meil maja ees on. Okei, ja siis ma kaevasin Hiina laternat välja, sest see oli mingi 3x3 sellisel 9-ruudusel lapil enam vähem meeletud palju ja väga jõhker töölise. Igates sealt on nüüd sile, viskasime muruseemne peale, nii et vihm saja. Tegin sinna samale poole maja külju peal ühe eksperiment peenra. Ehk tegelikuses ma vedasin lihtsalt sellest suurest, meil oli selle unapool nagu suur lilla peenar ja sealt ma vedasin ühe taime nagu ära. Ja ma ütlesin, et see nagu on normaalne lille, seda ära nagu välja kogu. Ja ma kollisin sarnaste asjadega, mis muru seest võtsin lihtsalt nagu meenutavad kureleha oma lehtadega.
see, kas nad on või ei ole, vahet ei ole. Ma lihtsalt panin mingid tutsud sinna, et oleks natuke nagu kenem. Sellepärast, et esiteks on parem niita, sest seal oli muidu vastu maja äärt mingi need... Või lilli oli hästi palju, et nema nokkisin nagu mingid välja. Ja siis nende kõrvale me panime kohe... Tikripõsad? Jah. Ma ei mõtle, et kus kohast me nüüd räägime. Aga kaks tikripõsast. Ja sinna tulevikus tuleb mu ema juurest veel musta sõstad ka, sest emal on mega hea musta sõstad. Sõike suur magus ja magane. Sinna samasse vahele peab panna. Jah. Mul on välja mõõdetud nagu neli või viis võrdsalt vahe, siis neli põsast saab panna sinna. Okei. Siis me panime edasi kaks... Ehitasid. Jah, seda me ei ole ka rääkinud, et me tegime lastele liivakasti. Tahaks öelda oma kättega, aga mitte päris oma kättega. Sõbra kättega. Abiga, mis ha ikkagi katsus. Sama kuldsada kättega sõbar, kes aitas. Tähendab, oligi niimoodi, et... Ajal me tegimegi, ju sama päeval lausa. Selle seina augu alle siis. Ja kõige oma ja liivakast, et see oli vahva, et sõbrad olid küll. Ja siis tähistasime lastele sünnipäeva nagu ja siis mõtlesime, et okei, et aga teeme koos selle liivakasti, sest neil on kõik tööriistad olemas. Ja siis see, et mis ma veel kaasa arvan, mis veel ära saab teha ja siis olid taga lõikama siis selle augu ka sinna seina ära juba. Ja liivakastist edasi. On meil kaks... Kõige väga värskamad elanikud meil. Kaks kirsipuud. Ja magused kirsid panime endale. Ja siis on üks väike hästi sirge maasikapeenar, kus on kuus maasikat. Ma reaalselt haarasin lihtsalt suvalt ühe selle... korvikese kuue maasika taimega ja selle peendama tegime ju ka sellest, et meil hetkel ei olnud nagu üle otsused prusse, millest tead me tahame nagu teha ikkagi ilusad kastid. Kui meil on väike aja, et siis ei hakka nagu päris nagu maha tegema. Et teha maasika kasti ja lille jaoks, noh lillede jaoks üks kasti on ja terassile. Et varjaks nagu tänava poolt terassi serva natuke. Aga kuna me kolisime ka kuuri, puurita tõssime siis nii-öelda kuuri sisse. Me tegime kuuri sisse puhtaks. Siis meil jäi nagu kuurist üks riiul üle nii-öelda. See on riiul ilmselt, nii et ta nagu ise kokku pandud kast, siis me see jäi üle ja siis me mõtlesime, et okei, põime maasikad sinna sisse nii kauaks. Ja mis seal veel on? Elupuu hekka meil, aga seda me ei hakka... Jah, terve elupuu hekki meil. Seda me ei hakka nagu näitama otsaselt, sellepärast, et... Kõnni tee läheb ühesõnaga suht aia, mitte suht aia äärist, aga läheb aia vastast. See on päris nagu oma tänavat nagu näitama ei hakka, et isegi kui kohalikud olevad nii-öelda ära tunda, kus me asume, siis ma arvan, et aru saada, miks me nagu mingid nurki nagu aias ei hakkagi näitama kunagi. Ja koera pärast põhimõtteliselt panime hekki või nagu ongi ka privaatsus, et siin... Ei, see on puhtalt privaatsus, sellepärast, et minule ei meeldi, kui... Pigem tihedu liiklusega tänav ja siis kõik inimesed käivad mööda ja vaatavad sisse. Et koer saab küll siis aukkuda edasi, aga vähemalt pilgud sisse ei näe, et tunned ennast natuke mugavamalt oma ajas. Nüüd olgi siis veel see ainult, et terassi ülitasin ühe korra ära. Või märkmed siin, kus meil oli kõik tires. Terassi ülitsid ära ja mööbel on ka aia mööbli saime ka. Aia mööbli saime, jah. Aia mööblit ei ole siin üldse, siis meil oli suur tühitress, siis me tõime maalt minu lapse põlve aia mööbli nii-öelda. Sisuliselt jah, sest ma arvutasin, et ta peab ligi 20 aastat vana mööbel olema. Ma ei tea, kas ta on nii vana või? No, ma ütlesin ligi sellepärast, et meie oleme olnud koos... 30 aastat. Ei, 11 ja natuke peale. Ja King oli sell ajal... mingi siukene viie kõndis. Et on 15 aastat umbes. Sest et seal on lihtsalt selle minu mälu järg esimese koera hambajäljaks ja neid ma pahtaldan siin. No see on täis kuit, see nagu see asi säilibki. Saime nüüd seda nagu ilus ka, et nüüd ongi vaja veel lihtsalt... Ja ma tahtsingi täispoid mööblit, nii et selles suhtes meil on täiesti epic win, et tulevikus võibolla saab mingisuguse mingit teise stiili nagu kõrvale tuua sinna, aga nüüd kui mul see tehtud saab, siis ma tehan sinna kindlasti neid istme patju ja siis selle taha ka mingisuguseid patju, et need ei pea nagu samasugus olema. Ja nii palju asju, mida me tahame veel teha jõuda, nagu see alati sellest peedra kastidest on ju. Ja terassile tahaks veel teha siis mingisuguse varjualuse nii-öelda. Päris nagu katust ei hakka nagu ehitama sinna. Aga pergola võiks olla näiteks. Aga praegu ajutas, et me tellisime igeast mingisuguse
Martsoni, et vaatame, mis sellest tuleb. See on saab kõige panna. Jah, see on mul ema käes praegu. Ema tuleb nädalavahetusel siia, siis vaatame, kas sellest saab midagi. Kas või lihtsalt, et ta natuke, et ta ei pea midagi varjama või varjutama, vaid lihtsalt annaks nagu hubasust juurde sinna ruumile. Just nagu lageda taeval. Jah, lageda. Praegu on see hoog ka nii lage ja tänava pool on nii lage, et istud seal, siis on sikku tunne, et kõik jäävad mööda vaatavad. Kui sööd seal grillid ja sööd ja siis inimesed jäävad mööda, siis on sikku tunne. Kui nagu ei mõtle sellele, siis on nagu savi, sest tega tegelikuses see mingisugune elukuheks seal vahel ju on ka rohkem nagu sõgu psühholoogiline abi, et see ei ole nagu päris sein, sa ei kuuleb seda kõike ikka, aga lihtsalt kui sa ei näe, siis sa ei mõtle nendele inimestele, kes mööda käivad ja vahivad kogu aeg. Ja see on normaalne, et inimesed vaatavad, ma ka alati pea käinud ja täna on ühele poole, teisele poole, siis vaatavad, ma ju nagu ja aed või ja sellest asja. Aga sellised asjad on meil siis tehtud, tegelikult on nimegi nagu täitsa pikk juba arvestada, sest me oleme see ainult 2 kuud olnud, aga jah, suurem rõhk on olnud nagu aiatöödel. Ja see on nagu aru saadu ka, sest ilmad on seda soosinud ja ikka tahad rohkem õues olla ja nüüd meil ju on aed, eks ju, et enne meil on korteris natuke aega, et siis nagu mõnus olnud, oleme nautinud seda. Aga nüüd siis jah, on 3 päev ja mul on puhkus, mul oli esmaspäev võetud juba halasin, et istab mu puhkus puhe läbi ja ma ei ole mitte üldagi jõudnud teha. Et eile ma tegin seda terrassi mööblit pool päeva ja nüüd ma siis lähen alustan värvitööde ettevalmistustaga ja teadu pärast ettevalmistused võtavad kõige kõige rohkem aega. Ära nokki, mummu. Ära nokki. Kukkus. Kogu aeg kukub. Sest tal on varvad sisse poole ja siis ta koperdab oma varvast otsa ja siis ta... Kes mäletab, tal oli eelmine aasta kulm õmmeldud. Tead, me kindlasti nagu ütlesime seda. Siis nüüd oli see, et me mõtlesime, et kas me läheme seda õmblema või mitte. Ja ma olen tegelikult hea meel, et me ei läinud, sest jah, tal nüüd jääb arv siia kindlasti. Ja nüüd liini oleks pandud, aga ta nokib seda. Ja ta oleks seda igal juhul nokkinud nagu liimi või õmbluse või ükskõik millega ka. Ja ma arvan, et see on parem, et... Seal ei ole midagi, mida oleks halb ära nokkida, et noh, ega see ära nokkimine ka hea ei ole ka. Paine väiki jõmmu, kes peab olema kodukontori vanematega. Ilus lapsed on. Aga väike lootus on, et saame talle sügiseks ikka mingisuguse lasteaia koha. Õega samasse lasteaeda sel aastal veel ei saa, aga lootus on järgmiseks aastaks saada. Nii et siin me võtsime lahendust praegu. Võt, igal juhul, selleks, et see video ei läheks megapikaks, seome otsad kokku ja siht on nüüd ikkagi lühikesi videosid üles saada panna, sest kui ma järjest kogun seda materjali, siis ma olen seda varem ka öelnud, et see lihtsalt ei jõuagi kunagi üles. Aitäh, et vaatasite! Näeme järgmises videos! Tšau! Tšau! Te tšau! Enne lepida! Blah. Blah.